Sub Zonal Chairman Plenlal Molsom Ambassa ni tini yo bung chaya ongmo ni baoh ye tini yo bung Bru ni achar deing yo bung tini yo bichar khe yag ye rangkhau poicha rao pho no ma su ha. Himba akhe bung pho no srai srai khe ang chaya ong ha, ang kro ha hing ye bung pho no kose la ha. Himba nang bo video no pairi nai rao panda wo ang nang joto no palma saing ou. Bung sahang chu tong ou. Abo bsing yo bung sahang thanng ye chu sung tong ou, chairman, zonal chairman. Thanng ye ha wo chu tong khe, hai, bo ba stoing thanngmo loge tongmo, brekhe bung le bro thanngphi ya la rtuh khe, aro aha no bihih ni chu thai yo, pal khe ri chung me chu sung tong ha. Khe bung no ang khe bamsa ni nai ha, bamsa be nung la khe chu kha mai ya. Phai di, chunai khe aini no pho chulai nai ou. Dorkar khe ni ba pal tong le naising tong le nung no ba. No thanngma ni bini pal se tong ou, TSR khe pho. Bung pal se thanngma mi le. Hing asuh chouh se ang bung no, are khe ro bamsa ni hingmo se, hothat bahcha sa no dapka ri ha. Erpore khe khakhla wo lathe ri ha. Belt skouh ye, ekkebare belt mkhrouh wo bo ha, mkhrouh wo betha thui bo phai ha. Thui bo betha phai ha. Erpore tre bai ha se bung boni nai khna, arphuh khe current tar tong ou, current tar cho se, current bo thui thanng ha arphuh. Abo se, abo khe nung paran brouh nouh sampha rao no le reing ha de? Reing ha, ang phi yo no reing ha arphuh. Ang phi yo no reing khe, bung khe bo thui tongmai dai ri phai mai ya. Ang no la khe thui sroh khe bo ha chairman bai hingmo se, ang phi yo khe, ang phi yo bel pha khe bung khe dai ri phai mai ya. Mani chairman. Bung khe? Zonal chairman Motha ni. Mmung kma? Premlal Molsom. Miya khe wo nang no bo Premlal bai zonal chairman hing khna ou. Akhe abo ma no nang nouhkhong nini khuri hih ni tui ye, bari khuri hih boya pho no ong khna. Abo ni tui ye tini yo Premlal Molsom no tini ro Upanagar wo bichar khemo. Akhe nung pho nini khaphang wo susto khe no ong khna le hing khe, tini yo abo Premlal Molsom le bung sasaoh ang kroha hing kose nangmo de klái? Bung khe bung phih ye ba khe kro mi hing bung nije no kose ha. Hing khe to bichar to ano pho souh ha, hing khe ang pho aini bihih bai to mungha onglai ya, onglai le. Khe pho bung phih ye kro na ha hing na bo kole kose ha, bichar le susto khe no paile paile. Abo bung kroha hingmo le bung nije mkhu splang ye sanangmo de? Bung nije bini mkhu bai, bung bini mkhu bai khe nije sam. Hing khe abo ni somoi yo le nini broi pho no abo ni skang wo nini mta pho no ongthou, abo dei khe onglai tong phuh wo le nung le kroi de? Ang le kroi, ang khe kamo thanng tong. Gagra sora wo aro bor ka ye kam khe tong. Hing khe bo ni skang rao wo le brang bai le emne thannglai phalai onglaimo de? Snilai ou, emne le brao bai snilai ou, arpho chini opho phai le phai ya, aphuh de. Khe Susila. Bung to Agartala wo se tong ou, khe asuh hakchama ni ching yo oro phai, ba Kamalpur pho no ongthou, bung hakchama ni ching souhphai phimo ba. Abo le nang somaj rao reing phi de ha, jemon example Tripura Motha ni khe ye Premlal hingmo bini khaoh ni brouh reing ti phi de ha, abo le brekhe. Premlal tui se abo le chung tui ya, chung le ri pho reing ya. Chung kuno abo media no chung si bo sini ya, ri pho reing ya, chung tui pho tui ya. Acha, hing khe khakchang khe taoh wo jora wo le joto suh kro mi hing ye kosenai rao pho nani somaj wo tongmo, sumarma, kmama, abo dei ma rao pho khama kha khe cholai ha de? Khama kha khe cholai ha, cholai no, khoba khochi, chini somaj je bekhe rao ma. Hing khe abo tini abo hing ya naima broi miya rao wo, ma ro thana wo withdraw khemo, ma mo nuhlaimo, abo tini yo abo brang pho de phai boro bichar wo? Abo broi pho phai ou, tini phai ou. Hing khe taoh ang to paithaoh thing yo souhphai thanng ba ne. Khe ang khe nung pho nuruh phai ya, ma phung phi ya ba. Hing khe nang bichar khelaimo pho khna phi ya ba, aro ye nung taoh wo chudri ongmo dei khe nini ching yo detail sung ye ma khna jam se. Aro ba ye khakchangmo bari khe nung taoh wo bo barama khe jora rimo ni baoh panda wo.